MCC Vice Tour Program of KADCC Jai Bharat Satyagraha Jai Mekipa Dupon. Jami Poni Pai Kebarni Lakha Kresir Keb Dhansari Arlo Dhansari Mandar Congress Committee Pen Apar Dilaji 10 kilometer along Jai Bharat Satyagraha Jai Mekipa Dupon. Labang so Jai Mek along Dhansari Mandar Congress Amai Phu Dilip Kumar B Pen Mai Chipahim Phuponsi Mai Chingpon. Lapen ke dam tang Kresir Keb Dhansari Pen Kithurdun candidate Niren Mai Bongsa Sutame Rata Phan Non Ke Bangji Ningkan Suri Inkora Plia Hot MP election Hot Mesen Pen Kachipahai Jia Phan BD Sori Lapen RD Do Jot Pen Jingki Chethan Pon. Lapen Dhansari Mohila Congress Committee Amai Phi Lapen Ari Sangho Tum Satame Non Kachari Bom BJP Asorkar Ke claim ke tam ke chokche alam the jong ponsi puthot ke bang jiarni Dhansari Mohila Congress Committee Satame ke pang thang kon thu jialam thi sata than pare te kam lason si man peng pen ka chetong dun abari minister ke ADCC amai phu sam rong hang satame chetong dun pen ke bang MP election farman RD do jot alam the che than che pari pon Laben Congress atum puthot karbi anglong aloja konga chewang thu jia phan satame ex minister samrong hang pen hadak arata phan pachini ponthu kepa dusi Dhansari Mandar Congress Committee amai phu Dilip Kumar B pen mai along kachetong kado kabe arata phan kachoro pajirsi labang so mai mesen pen pachun ponthu ladak meeting kape dopon labang sopu tak ladak pen rada pachini te nili tumpini ladak Dhansari Mandal Congress la DCCI pen tour program ke bang alangli akhai district congress president sumrongha ke hai dak ang chitong dun asinili tum ladak mai ke do bang la puson lo ni tum congress atum phan poson sila congress a worker tum phan la hai ke paching thur thegima ba kadok we la hai ke pa develop thegima la so phan si ladak ka chingrum lo chi than chi mu mamai lo la so pochi nili tum ladak ke ladak ni tum Mandal Congress pen si la so bang deng pon lo kon ladak nang tum ke do constituency men ke nili tum ladak constituency ke 19 nong Dhansari MSC constituency la ke dam tang election hot dam tang la MP election hot danang lit tum constituency pen congress party ko an se hai long dun la so alak kanang nili tum ene ke ladak menang ana public tum nili tum phan ningnang ru pon lo ba nili tum long wang lo mate ladak nili tum long menang ana sirap dun lo bon sitame ladak isi aka chokche bang la puson lo ho la APSLC la pen la so independent isoterang pi tum la hana ka phang hoduna jok nili tum bhut kilong sap komu chet lo ta sopo se la hai tum che thak et a joine si pinia lang litum la nilituma bhuta la tum phlang no lap lo pose nilitum kilong asap komu chot lo non ke wang ji aprang phan nang tum congress party pen ke kupia keng kam ke deng pon ji ka chi sik sila ke wang ji lang election ka chi ta hai pon ji so bidi nang tum long dot la nilitum bang ke la puson lo bang hala all india congress committee tum nang pin khada teng pen nilitum la hat se hat juru ta pen bharat juru la hai program deng pon bom si non ke la PCC 3 nilitum 52 53 54 PCC do sila so PCC along nilitum along 3 dam si la so PCC ke seng la so bang nilitum seng dam po aprang si ke bang krethom pusita me nilitum la bang kep ba bang proxibet pusita me la so seng pen si la pen si nilitum ako ingthur thuko isi alam ada kan ka sini kon kan ding la hello ke dam tang BJP ke government of tang ke congress di council cari kon lo hala ke bang ka all round development tapi na bang to kana ke BJP kun nang uling bom la tuma bang ke la tuma bang ke puriborton mate development men kon tamira daket theglong rata theglong la non